Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para guru ngaji, para ustad, wabil khusus akhina fillah al-mukarram, guru kaulâ ajunan, Kiai Haji Asnawi, sè lampa èsebbhut Kiai Abu Nawas. Bân sadhâjâ kiai saporana ta' bisa nyebbhut tong-settonga. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama dari tingkat ranting, majelis wakil cabang, bhâghus dari unsur syuriah bân tanfidiyah. Al-Mukarram Kiai Hanan, sè terhormat Muspika Kecamatan Ranuyoso, utamaèpon Bapak Camat nèka padâ hadir sadhâjâ, sareng Bapak Danramil, jhughân Bapak Kapolsek bân sè mawakili, Bapak Kepala Desa sè dhân kaulâ hormatè, sareng sadhâjâ perangkat, hadirin hadirat, warga dhisa Wates Wètan. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ kabâgiyân ngajhi è ka'dinto dâlem rangka salameddhân dhisa Wates Wètan. Kalabân berkat du'ana para ajunan, dhisa Wates Wètan moghâ-moghâ dhâddhi dhisa sè aman bân makmur, saèngghâ ra'yat tennang, jhughân moghâ-moghâ penno dhâri barokah. Amin. Allahumma amin. Dhisa nèka, para tarètan, dhâri wilayah jhughân naghârâ, dhâbuna Rasulullah, lamon terro aman, terro makmur, maka bâdâ empa' parkara. Qiwamud dunya bi arba'ati asya. Tegga'an dhunnya nèka, non. Tegga'an naghârâ, wilayah, dhisa kalabân empa' parkara. Sèttong bi ilmil ulama, kalabân èlmona ulama. Nomor dua, para tarètan, bi da'watil fuqara, du'ana fakir miskin. Nomor tello', bi sakhawatil aghniya, kalabân lambâ'ân orèng soghi. Dhâddhi, para seppo, para tarètan, empa' parkara nèka mon dhâ-padâ bâdâ, dhisana nèka aman. Nomor empa', adilla pamarènta. Bilâ empa' parkara neng dhisa nèka bâdâ, nèka aman. Bân dhisa nèka bhâkal dhâddhi dhisa sè makmur. Kalabân èlmona ulama. Anapa ma' èlmona ulama sè sabâ' è adâ'? Pertama, para tarètan, èlmona ulama dâ' remma ibâdâna ahli dhisa nèka. Sakèrana ahli dhisa nèka dhâddhi orèng sè iman bân takwa. Tong. Jhânjhina Allah Ta'ala, lamon terro dhâddhi dhisa sè aman bân makmur, pertama, ahli dhisana dhâddhi orèng sè iman bân takwa dâ' ka Allah. Jhânjhina Allah, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orèng sè tako' ka Allah, Allah Ta'ala bhâkal aparèng jhâlân kalowar sadhâjâ kasulitna, non. Sulit masalah dhunnya, sulit masalah kakaluwargaan, sulit masalah nafkah, sadhâjâ kasulitan. Bilâ orèng tako' dâ' ka Allah, Allah sè bhâkal aberri' jhâlân. Dhâddhi sobung bhârâng sè sulit. Ghi' tantona dhisa nèka kodhu bânnya' dhâri kegiatan-kegiatan agama. È antarana sarwa, istighosah, manakiban, bân sadhâjâ kagiatan-kagiatan aghâma ka'dinto bangkitkan para tarètan. Buru dhisa nèka aman bân makmur. Kaulâ dhimèn onèng, non. Taon 93 entar ka sèttong daerah. Daerah nèka è setiap taon du kalè musibah, ghunong nèka bellâ kap-nyelekap ka compo'na orèng karo. Ta' ghung-nangghung nyelekap bâgân sameter satengnga, bahkan bâdâ bangonan anyar ètekkap tengnga. Terros. Marè nèka para tarètan, bânnè karo ghun-ghunong nèka bellâ malolo kap-nyelekap ka compo'na orèng. Angèn puting beliung. Banjir maghrib, isya ongrot, bânnya' sapè matè, pon. Ternyata ahli dhisa nèka sobung sè ibadah sakalè. Masjid sobung, madrasah sobung, TPQ sobung, bâdâna masyarakatta ghiyâr ngaddhu ajâm, ghiyâr ngaddhu sapè, kerrap. Dhâddhi sobung kagiatan aghâma sakalè. Ancor dhisana, marè abângon ancor, marè abângon ancor. Selang 10 taon kemudian, bâdâ santrè maso' ka'dinto neng daerah nèka. Nèka pas mabânnya' kagiatan-kagiatan aghâma. Dhâddhi, masyarakatta bânnè kèng rajâna maksiat, sobung sè nonton. Akhirnya santrè bânnya' maso' ka'dinto. Samangkèn masjidda ampon pa'-empa', ngghi. Madrasana mangkèn nèka pon duwâ'ân. Kagiatan sarwa muslimat nèka bilâ marè Jum'at, bânnè ghun neng 50, tapè 200, 200, 200. Pon bânnya' orèng kodhungan para tarètan nèka. Nèka ghunong sè bellâ karo sobung, ana. Banjir sè maghrib, banjir isya nèka pon ongrot, sobung mangkèn. Lè ka'dinto para seppo para tarètan, mangkana tingkattaghi iman bân takwa. La sè nomer duwâ', kalabân adilla pamarènta. Adil. Pamarèntaan dhisa nèka adil. Pimpinan dhisa nèka adil. La sè maksod pamarèntaan bân pimpinan dhisa nèka è dhâlem kètab para tarètan. Setiap orèng andi' kamampuan sè bisa mècè' ommat bhâghus rohani bân jasmani nèka pimpinan dhisana. Kiyaèna kodhu adil, ustadda èngghi, dokterra èngghi, perangkatta, sampè' ka kapala, ka ketua-ketua RT. To, nèka duwâ' nèka. La nomer tello', lambâ'ân orèng soghi. Anapa ma' sampè' lambâ'ân orèng soghi nèka noro' golongan ka'dinto? Sabâb para tarètan, mon orèng soghi lambâ', sè mèskèn terangkat. Coba sadhâkana, zakatta èpakalowar. Sè wates wètan nèka bârâmpa hektar, para tarètan, sè bisa ètamenè padi otabâ ètamenè sèngon. Bilâ moghâr sèngonna, pakalowar zakatta, para tarètan, maka ra'yat sè kènè', sè mèskèn nèka terangkat. La sè nomer empa', bida'watil fuqara, du'ana fakir miskin. Ka'dinto sè bisa jhughân maaman bân mamakmur dhisa. Du'ana fakir miskin. Du'ana fakir miskin bân Allah Ta'ala langsung ètarèma sobung hijab, sobung lèng-alèng. Dhâddhi, mon empa' parkara nèka para tarètan bâdâ, maka dhisa nèka bhâkal aman bân makmur. Lamon sobung sè iman bân takwa dâ' ka Allah, ghun karè adhânte' para tarètan musibah, "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati, ammahumullahu bi iqabim min indi." Lamon neng sèttong golongan, neng sèttong dhaèra nèka ampon sadhâjâ orèng amaksiat, maka karè dhânte' para tarètan adhâb dhâri Allah Ta'ala. Dhâddhi, non, ngèmanè dhisa nèka para tarètan, bânnè karo sareng kaamanan ngangghuy polisi bân tentara malolo, tapè zahiran wa batinan. Mon la kadhung ta' amanna para tarètan, bârâmpa bânnya' bengkona orèng soghi nèka conto kènè' non è kottha-kottha rajâ. Compo'na orèng soghi neng kottha rajâ nèka satpamma sampè' tello tap. Tapè mon pon dhunnyana èpakalowar bân Allah Ta'ala, nèka, satpamma èpèngkot kaadâ' bi' rampok non. Marè satpamma orèng yalang ka jeddhing, rampokka lelowasa makalowar dhunnyana. Nèka dhunnya mon pon kalowar. Dhâddhi, mon Allah Ta'ala sè maaman, ta' ghi, rampokka ta' kenceng arampok, ta' ghi, dhunnyana para tarètan dhâddhi dhunnya sè ajhek, ta' kalowar dhunnya nèka. Nèka kènto para seppo para tarètan. Ètuntut neng dhisa nèka sopajâ aman, ta' ghi. Pertama, rukun bân kompak. Mon ahli dhisa nèka rukun kompak dhâri lapisan masyarakat, dhâri pa' golongan kènto rukun bân kompak, maka para tarètan bhâkal aman bân makmur, bân sampè' ka tojjhuwân. Dhâbuna Imam Malik bin Dinar, nyèkapèn dhisa nèka kalabân tello' parkara. Sèttong, adhebbhi kalabân sabbhâr. Nomer duwâ', adhebbhi napa bâdâna. Nomer tello', ahli dhisana kenceng mosawarah. Kènto para seppo. Adhebbhi kalabân sabbhâr. Ra'yat jhâ' maèn jhâ' takerjhâdhân. Mangkèn para' pamilu, para tarètan, provokator bânnya'. Mon ra'yat mellè provokator, ancor dhisa nèka. Mangkèn para' pamilu, tè-ngatè, para tarètan, paadil, pabhendher, pajujur. Bilâ ra'yat nèka mon kompak, rukun, kompak, maka dâpa' dâ' ka tojjhuwân dhisa. Bahkan dhisa kènto bisa dhâddhi dhisa sè prestasi. Nèka para seppo para tarètan. Sampè' Imam Ghazali mengisyaratkan, kompak nèka palèng penting. Isyaratta Imam Ghazali nèka kompak ibaratkan ghârighi' sè lèma' bigghi' nèka. Ghârighi' nèka rajâna ta' padâ, lanjhângnga ta' padâ, fungsina jhughân ta' padâ, para. Tapè ketika menunjukkan kakompakanna, non, ghârighi'. Padahal rajâna ta' padâ, lanjhângnga ta' padâ, kèng karna noduwâghi kakompakanna para tarètan, anapa bilâ pon ngompa' nasè' nèka, ma' ta' osa èparènta nèka, non. Kan èngghi, Pak, ghi? Ta' osa èparènta. Nèka mon pas ta' kompak, non, ta' dhâddhi, dan ta' ollè sè ompa'an. Tapè menunjukkan kakompakanna, sampon ngompa'a nasè', nèka. Walaupun lanjhângnga ta' padâ, rajâna ta' padâ, anapa san ngompa' nasè', koncon ghârighi' nèka ma' nyeddhing kabbhi ka kowe. Èngghi, Bu. Nèka kompak. Moso' sampèyan marènta ka ghârighi', "Ayo, yap-siyap, satèya la ngompa'a nasè'. Sè jhâng-lanjhângan jiyâ malekko' apa jhâ' malekko'. Sè ta' patè lanjhâng, iyâ ta' osa patè malekko'. Bâ'ân pol-polan rèng dâ'-pandâ' ngalettèng bhâi." Enten. Mo-temmo ngalettèng dhibi' pol-polan. Ma' bisa nyeddhing para tarètan kabbhi. Lha nèka non menunjukkan kakompakanna ghârighi'. Nèka sè adhâbu Imam Ghazali. Ta' kèra sala. Iyâ, ra'yat nèka sè nèka para tarètan jhâ' karebbhâ dhibi'. Mon ghârighi' nèka karep dhibi', dina jhâ' engko' jhâ' rajâ'ân kadhibi', yâ. Pas engko' èparènta soro malekko', iyâ ta' bisa. Oddhi sèttong bhâi non ta' malekko', bisa ngompa' nasè'? Ta' kèra bisa. Sèttong saos pol-empolan nèka ta' kompak, non. Can sè pol-empolan, dina lamon ngompa' nasè' apa can sè pa'-empa', ta' dâ' iyâ engko' sala lebbi' dhibi'ân dâ'-pandâ'ân kadhibi', dina apa can sè pa'-empa'. Oddhi sampèyan ngompa' nasè', pol-empolan jhâ' konoro. Ati, èngghi, Bu. Nèka pol-empolan jhâ' panoro. Arè mon èbâdâ iyâ nga' sè grup rè. Iyâ mon èbâdâ iyâ nga' semblang arè mongghâ beddhi. Bâtek sakalèpon sanèka para tarètan. Tapos pol-empolan jhâ' noro', mesti bi' long-ngelong nya' butèra mèyan, Pak. Gara-gara pol-polan sèttong rè ta' kompak. Dhâddhi, dhâri lapisan masyarakat sè kènè' sampè' ka sè rajâ, dhâri ra'yat biyasa sampè' ka pamarèntahan, para tarètan, RT, pejabat desa, bân sadhâjâna para kompak, buru ollè sè omba'an. Nèka kan. Ya, tantona bisa kaulâ bân para ajunan kompak, ya, sè rajâ bâk makènè' nèka. Jhâ' marajâ malolo. Mon sè rajâ jhâ' marajâ malolo, nontè' ghi. Biyasana non tèghâl jhâ' cok-cocokan pon. Biyasana para tarètan, ta' ghi. Orèng nèka mon ghi' ta' andi', sala loyo, non. Odi abâssaghi sampèyan pajhâlân rèng nya' otang. Gheddur. Tapè èberri' sakonè' bân Allah, mon ta' ollè hidayah, obâ. Sajân bânnya' èberri' rejekkè bân Allah Ta'ala lebbi obâ polè, dhi-budhina dhâddhi jhârâghân otabâ dhâddhi bos. Obâ tudingan kacèr, pas para tarètan. Èngghi, Bu. Biyasana sè tudingan kacèr nèka bos biyasa. Mon ta' bos, ya jhârâghân. Arè ka' alè, Ka'. Ka panglako, nyaman. Aro pongghâ, Ka', arè patoron dâna. Apa polè ebbossa teppa' ka bos binè', bos binè' sè bânnya' ghellângnga karo. Sapoèn, yu, nabâng sang-karongsang nadâjâ, sapoèn. Mon marè sapoèn la bersè, sènga' bâng-sabâng rèya. Sia. Nabâng sang-karongsang. Ta' enga' jhâ' mon emmas jiyâ dhin Allah, ta' nyèghel ka Allah, ghun nyèghel ka toko sampèyan ollè kwitansi. Sènga' mè' ècabut dhunnyana bân Allah Ta'ala, mon ta' karè tanangnga bân yu dâ'-dâjâ'ân. Nèka para tarètan. Nèka sè adhâbu Imam Ghazali, no. Mangkana, ra'yat nèka ètuntut sopajâ kompak. Jhâ' sakènga sobung èlmona ulama, non, maka dhisa nèka bhâkal ancor. Orèng padâ orèngnga masarakat nèka para tarètan dhâ-padâna embi' sè ta' bertuan. Jhâ' sakènga sobung èlmona ulama. Jhâ' sakènga sobung adilla pamarènta, maka ra'yat nèka para tarètan padâna beddhus èkakan macan. Mon pamarènta ta' adil, iyâ ra'yat nèka padâna beddhus èkakan macan. Sampè' ghân ka'emma nyamana beddhus rowa labân ka macan ta' kèra bisa mennang. Nèka mon pas pamarènta pimpinan ta' adil. Duwâ'. Sè nomer tello', lambâ'na orèng soghi, jhâ' sakènga tadâ' lambâ'na orèng soghi, sè mèskèn nèka rosak, karana. Coba sabâna orèng soghi, sè mèskèn la jhâ' bâri' ngampong sakalè. Sapè mangkèn pon ta' laku ngangghuy traktor. Sè soghi jiyâ sè andi' sabâ la traktor dhibi', toro' dhibi', sè binè' soro manja' dhibi'. Dhâddhi, sè andi' kasempadhân manja' ta' èberri' kasempadhân rèng ta' andi', poko'na lakonè dhibi' kabbhi. Rosak kèya masè bi' rèng soghina, non. Rosak kèya. Dungo, soghi sabâna ghâ' ta' ngaghâ, èkadhibi'na manja' dhibi'. Dimma bâdâ binè rèng soghi manja', kan padâ bi' sè malarat. Ma' dhunnya èkadhibi'na. La mangkana, non, bâdâ sedekah, bâdâ zakat. Orèng lamon pon andi' rejekkè, andi' kajembhâr rejekkè, sedekah, mon ta' cokop zakat. Tapè lamon pon cokop zakat, pon dhunnyana dâpa' ka sè nisab, pakalowar zakatta, non, pakalowar zakatta. Mon terro salamet rèng soghi nèka. Anapa para tarètan? Zakat nèka mon ta' èpakalowar bhâkal ngamok ka orèngnga. Tètènè bhâi, zakat mon ta' èpakalowar bhâkal ngamok ka orèng. Hassinu amwalakum bizzakah. Raksa dhunnyana bâ'ân jârèya, jâgâ dhunnyana bâ'ân jârèya, opènè dhunnyana bâ'ân jârèya kalabân makalowar zakat. Mon zakatta èpakalowar, non sè araksa dhunnyana nèka Allah, aman dhunnyana rèng soghi. Tapè mon zakatta ta' èpakalowar, para tarètan, kèng nasèhat enga' rèya mer-cerremmenna orèng sè ta' endâ' zakat nèka, Pa', saporana bhâi, Pa'. Tako' mè' bâdâ rèng soghi ta' endâ' zakat, ghulâ malaè saongghuna nèser. Lamon zakat ta' èpakalowar, para tarètan, ollè dhâddhi dhunnyana ngamok ka dhunnyana, otabâ dhunnyana ngamok ka orèngnga. Hassinu amwalakum bizakah. Dhunnya zakat nèka bâdâ bâktona, non. Bâktona zakat pakalowar, pakalowar. Mon ta' èpakalowar nèka bhâkal ngamok. Conto kecil, sampèyan andi' kombong ajâm. Bilâ ghu-lagghu labângnga bukka', non sè nyarè pakan kalowar dhibi', sè atellora bân-abân lagghu so'-maso' dhibi'. Sè ngerrem, ngerremè para tarètan, ya. Kènto ajâm nèka sajân dâ' budi, sajân atamba, sajân bânnya'. Tapè kombong ajâmma ta' bukka' non dâri ghu-lagghu sampè' kol 10. Kol 7 bâ' pon ghâridhu ajâm sè neng dâlem. Sajân pokol 10, sè binè' ètabâng bi' sè lakè' ka attas ka bâbâ, bi' rang-patarangnga ghâggor, cor-ancor sanèka bi' lor-tellorra bârâ'. Mangkana mon zakat ta' èpakalowar, non, sènga' mè' ngamok ka orèngnga, ta' lopot stroke, ya darah tinggi, ya empon nga' jârèya. Dhâddhi, bâdâ bâkto zakat pakalowar, malè ta' èamok. Nèka mon mèrrè ka orèngnga, non. Mon mèrrè ka dhunnyana para tarètan, bangkrut dhi-budhina. Dhunnyana matokaran ana' poto, dhunnyana ka para tarètan bisa masal-salan keluarga. Jhâjhâl tètèna panjhennengngan. Ana' poto sè karegghingan urusan dhunnya bân tarètan, napa jhâ' urusan? Mon ta' urusan waris, urusan sangkol, ghi' urusan bângkèt. Nèka sè bisa ta' aman neng rumah tangga. Gara-gara sangkol para tarètan, bârâmpa bânnya' orèng aparkara bi' tarètanna. Biyasana parkara, parkara bi' orèng. Tapè anapa ma' parkara bi' tarètan? Ya polana sangkol. Bârâmpa taon parkara bân la, Cong? Bo, 5 taon la, Lè'. Ma' tèghârâ parkara, Cong? Ya urusan sangkol, la, sè rèng ko' kompoyya kaè, iyâ, Lè'. Kompoyya kaè, ko'. Ghân dimma ra ko' mon ta' mèlo bâgiyân, Lè'. Tang-tang. Iyâ, Cong. Kobhurrâ kaè dimma, Cong? Iyâ, ta' jârèya, Lè', jhâ' rèng kaè sè matè ko' ghi' ta' laèr ko', Lè'. Tapè ka sabâna bi' ka tegghâl tengngen bi' kan sèngon. Tatangghâ tokaran bân tatangghâ sè bânnya'na jhâ' rèng polana bângkèt. Can sè mabârâ' bângkèt jiyâ korang ka tèmoran, can sè matèmor bângkèt jiyâ korang ka bârâ'ân. Tèghârâ parkara ka Pa' Tèngghi para tarètan, lè mokka' buku Pa' Tèngghi, sè bhendher kan dinna' bi' bânnè tèngghina lambâ' bâdâ kan pellè nyèjhi can kaè, ko. Pellè tombu dhibi', Pa'. Mon bâjâna tèmor tombu, ta' rèng tadâ' tanang tatangghâna 2 meter para tarètan. Jhâ' non, jhâ' ngallèyan bângkèt. Bânnè ghun urusan ta' aman bân tatangghâ orèng ngallèyan bângkèt, tapè para tarètan, laknatta Allah è dhunnya antos akhèrat. Ghu'-agghu' neng ajunan Allah, "Man iqtata'a shibran minal ardi zulman, tawwaqahullahu yaumal qiyamati min sab'i ardina." Orèng sè ngallèyan bângkèt sakèlan, sakèlan, jhâ' sadâppa' sakèlan kalabân sangajâ, ghu'-agghu' pèttong bhumè èkalongngaghi neng ajunan Allah. Bhumè nèka lapès pètto', non, ghânèka pas èkalongngaghi. Sala la èkalongngè bhumè, ghi' èkèpè' bhumè. Nèka para tarètan, laknatta orèng ngallèyan bângkèt. È dhunnya atè bhâkal ta' èpatennang bân Allah Ta'ala. Maka akibatta dhunnya akhèrat cè' rajâna para tarètan. Dhâddhi, Napa polè non bânnè ngalèyan bângkè, tana bi' eppa'na la èjhuwâl lambâ' kèng bulân ta' ngeccap, wa, ta' rèng èkala' polè, wa. Jârèya ta' rèng sara'an bi' rèng ngallè bângkè, jiyâ, yu. Eppa'na lambâ' lapar, non. Orèng lambâ' dhâsar kaparcajâ'an. Dinna, Ka', ya, tako' ta' andi' bherrâs, Ka'. Ya, tana arè sè parlo kala' bâ'na, Ka', la neng-kennengngè, Ka', ya. Dinna kon la èserraè saamet bâ' ko' la pona la, Ka', iyâ. Orèng lambâ' ta' ngurus nyama, orèng lambâ' ta' ngurus pèpèl, lambâ'. Secara hukum syariat, pembelian nèka sah. Dhâddhi nèka tekka'a parkara mennang para tarètan neng ajunan Allah, ghânèka non mon èkakan èpanjhâ'in ghânèka padhina padhi haram, ètamenekan sèngon-sèngon haram, ètamenekan ghedhâng-ghedhâng haram, maso' ghellem tabu' ghu'-agghu' para tarètan, jhâ' sè tondhun, non, jhâ' sè tondhun, salèncèr ghedhâng ghânèka ghu'-agghu' tabun katonon para tarètan. Lè ghânèka neng ajunan Allah. Ya, tapè mon orèng la ta' tao, la ta' parcajâ ka Pangèran, ya ghâmpang jâwâbbhâ. Lagghu' apa can lagghu', kobhur tadâ' rèng tao, sih. Ya, tadâ' rèng tao ta' apa-apa, para tarètan. Can sèra tadâ' rèng tao, non. Jhâmanna Nabi Daud nèka, Nabi Daud nèka paddhâng ka sèksa kobhur Nabi Daud. Nèngalè sèksana ommat sè lowar biyasa, tèghâr-ghidhârân Nabi Daud. Kèng kalagghuwânna ommat Nabi Daud sè sèksa sè lar-kellar nèka, dhâggi' sèksana pas korang. San-sèksan korang bi' Nabi Daud ètanya'aghi ka malaèkat. Ka malaèkat Jibril, "Malaèkat Jibril, ommat ghulâ sè sèksa sè lar-kellar karo bâri', mangkèn malaèkat Jibril pon korang, bâdâ napa ghi?" Ta' ghânèka kan Nabi Daud, ana'na ghellâ' ghu-lagghu toju' attas kobhurân ngajhi. Lantaran ghânèka sèksana èkorang. Ghânèka mon lagghuna ètoju'in polè, korang polè, toju' polè, korang polè, ollè dhâddhi bebas nèka. Nèka para sepuh. La pentingnga non andi' ana' onèng ngajhi, abâli polè dâ' ka ilmuna ulama. Nèka patètan. Dikenta. Tèngghâl pon, kaulâ ta' urusan politik, pajhât la ta' onèng politik pon. Mola ta' tao politik, omma tao adâ iyâ, salbut. Sè penting dhisana sampèyan la aman nèka non, kalabân ilmuna ulama. Kalabân adilla pamarènta. Lamon pon ma'siyat malolo, è dhisa nèka ghun karè dâtè' adhâb dâri Allah. Dâremma non enga' neng Aceh, tsunami sè dhimèn. Saongghuna Aceh nèka sampè' andi' julughân Serambi Mekkah, karna Wali Songo sè entar ka Jhâbâ nèka sadhâjâ malakukan syariat pertama neng Aceh. Dâri Wali Songo, wali sè sanga'an nèka berjuang kabbhi neng Aceh sabellun maso' ka Jhâbâ. Sèngghâ Aceh nèka andi' julughân Serambi Mekkah, bân ahli Aceh para tarètan, ibâdâna notèng ibâdâna rèng Mekkah. Kemudian syariat sè dâri Wali Songo nèka pas èsak-rosak para tarètan. Ampon bâdâ sè ta' parcajâ ka diba'an, ampon bâdâ sè ta' parcajâ ka rebbhâ, pon ta' parcajâ ka pangajhi, ampon èbâ-obâ non bân golongan-golongan sè laèn. Bahkan è ka'issa' pon bânnè karo ka'ènto malolo, lahan ganja terbesar seluruh dunia, lahan ganja, Pak, terbesar seluruh dunia, nèka bâdâ neng Aceh. Sadhunnya bânnè sè Indonesia, sadhunnya. Sanapa ratos èbu hektar. Nah, adhâbbhâ Allah dâteng sakonè' ghun non. Can bi' orèng mangkèn, bi' orèng ilmuwan pas ènyamaè tsunami. Arapa ma' ta' nyamaè tsunamo bhâi rajâ'ân? Tsunami. Nèka lantaran kalakowanna ommatta sè bâdâ neng Aceh, para tarètan, ampon ta' sasowai polè kalabân syariat aghâma. Adhâbbhâ Allah dâteng, ancor Aceh, no. La ta' manoto' kemungkinan tsunami nè bhâkal ngallè ka wates wètan. Mon awet-sowettan nèka ra'yadda ta' siap takwa. La dhâddhi orèng fakir miskin, jhâ' bâ'-jhubâ' pojhi, yu. Orèng soghi panèn polana ta' bâgi yasa, oh, la celleng buri ongghu sè soghi, iyâ. Ko' celleng buri ongghu, tor korobut panyakèt. Ta' osa pojhi empèyan rèng soghi sè korobut panyakèt. Bilâ la ta' pakalowar sadhâka bân zakat, korobut bi' panyakèt. Sèra bhâi non ta' mèlè kèyaè, jhâ' mon cerrè' korobut panyakèt kèya. Dhika, Sabâb laknat Allah nèka rata, tadâ' bindhârâ, ustad, kèyaè, pejabat, padâ kabbhi. Sèra sè abâli ka Allah, Allah palindhunga. Cokop, pon. Ta' osa nya'-bânnya'. Lè kènto para seppo, para tarètan, kaulâ bân para ajunan. Lamon terro ghâmpang rajhekkè ahli dhisa ghâmpang, non. Terro ghâmpang rajhekkè, Bu, ngghi. Sampèyan mon terro ghâmpang rajhekkè, terro mora rajhekkè, coma nèng tello'an carana. Nèka. Soghi urusan Allah. Ghâmpang, mora. Sèttong, bhâjâng apa bhendher. Nomer duwâ', bhâktèna ana' ka rèng towa. Nomer tello', sikap jujur. La tello' nèka bisa maghâmpang rajhekkè, non, bisa mamora rajhekkè. Bhâjâng apa bhendher, sampèyan la ta' osa wirid, jhâ' rèng sampèyan rèng tanè. Awirid molaè sobbhu tèghâr kol 7. Sè ngala' polèyan kancana tèghâr bânnya' ollèna, paghi' buru dengdeng dimma ka awirid ghilè'. Ya, bâ' ta' derrep polè lagghuna, ya, sapa jhâ' rèng derrep rèng lako, ta' derrep rèng wirid, ara, ya. Katè-ngatè. Ya, mon kenceng awirid, maghrib teng malem la tadâ' lakon, la pabi' ghân sobbhu ghânèka, pon. Nèka para tarètan. La dhâddhi para seppo, para tarètan, bhâjângnga kaadâ' pateppa'. Dâ' remma bhâjâng pateppa', roko', i'tidal, sujud, pabâdâ toma'ninana, no. Jhâ' rèng dhâri kabhuruna bhâjâng, tèghâr nga' tèmbhângan, wala. Jân-onjânan. Iyâ, dimma sè mora'a rajhekkè, yu, jhâ' rèng rajhekkè andi'na Allah, bhâjâng parèntana Allah, èkala' sè pèssèna malolo mara. Ta' bisa jhâ' rèng bhâjâng parèntana Allah, kaulâ bân sampèyan andi'na Allah, pèssè andi'na Allah. Pas èkala' sè pèssèna. Oddhi sampèyan alako ka rèng soghi, pas kala' bâjârânna malolo, bâ' bilâ paambu mèyan. Nah, nèka para tarètan, conto. Nah, dhâddhi, dâ' remma bhâjâng sè bhendher, non? Nèka. Bhâjâng sè bhendher nèka salaèn ngaraksa toma'nina bân roko' i'tidal nèka kodhu bâdâ toma'nina. Hah? Sunnat-sunnatta dâlem bhâjâng nèka lakonè, ghânèka sè mamora rajhekkè. Parènta wajib nèka èbarat bhândhâ, parènta sunnat nèka pangasèlan. Maka raksa sunnat-sunnat è dâlem solat. Takbir. Takbir pertama para tarètan ngangka' tanang duwâ' nèka sunnat. Nèka. Nèka raksa, dâ' remma ta' ngangka' tanang duwâ' sè sunnat. Menurut Safina, ngangka' tanang duwâ' nèka para tarètan abhendherri kopèng duwâ'. Carana nga' nèka abhendherri kopèng duwâ'. Allahu Akbar. Nèka. Allahu Akbar. Dhâddhi pol-empolan sabâ' panengngeddi'na kopèng, Allahu Akbar. Coma kaulâ ngabâsaghi, mon Jum'atan jhâ' bidhâ lebbi, nèka. Bânnè ghun pol-empolan sampè' Allahu Akbar. Dâ' emma'a. Bâdâ polè sè nga' ngocol langka karo non sampè' mabâs lajâ sè. Salabâk mèrèng nèka takbir. Arapa'a? Soro mora rajhekkèna ta' kèra mora, ta. Karna takbir ngangka'an tanang ghi' bidhâ lebbi. Napa bhâi mon bidhâ lebbi, oddhi sampèyan adhâ'âr bidhâ lebbi, mon ta' bulâng kètengngen mèyan. Nèka apa artèna? Kan, Allahu Akbar. Mon rèng lakè' non, can Safina, parenggangan nèka. Pokok jhâ' parappa'na, parenggangan nèka. Nèka takbir sè bhendher. Allahu Akbar. Tekka' sampèyan la meddhem la nangès, ya Allahu Akbar. Pagghun sanèka. Nèka mon rèng lakè'. Kèng nyama renggang nèkè, jhâ' gang-renggang rasa ghâllu, ma' tèghâri padâ iyâ, tèghâri ma' kapaè-kapaè. Allahu Akbar. Mon orèng binè', Bu, sanèka, Bu, nèka mara rejhekkè. Nah, nga' nèka parapet mon orèng binè'. Allahu Akbar. Sanèka. Iyâ, bâ' orèng binè', Allah, jhâ' bidhâ lebbi. Apa bhâi mon bidhâ lebbi, ta' kèra mapan mon lebbi. Noro' sabina. Lamon rèng lakè' parenggang nèka. Sunnatta sokon nèka sanèka sunnatta. Noro' sabina sè palèng teppa'. Mon orèng binè' yutom bât adhu, parapet nèka. Bân tanang sanèka, Allahu Akbar, tobut parapet. Nèka rèng binè'. Tapè dhâng-kadhâng ghulungan ngabâssaghi bâdâ, non. Ta' onèng ghulungan napa biyasana agu'-janggu' calanana ro nyèccèng. Arè mon abhâjâng neng masjid panèka, Allahu Akbar. Arapa? Apa tako' robbhu apa? Mènta mora rejhekkè jhâ' bhâjâng ta' bhendher para tarètan. Bhâjâng rèng bhâjâng parèntana Allah, rejhekkè andi'na Allah. Paè kala' rejhekkèna malolo. Messè lako ka rèng soghi, mon kala' bhâjâng malolo, bâ' bilâ èpaambu mèyan, Pak. Nèka, nah. Lah, nomer 2, mora rejhekkè nèka ta' ghi' bhâktèna ana' ka rèng towa. Bhâktèna ana' ka rèng towa. Dâremma Nabbhi Ismail. Nabbhi Ismail nèka asalla ta' cokop, non. Nabbhi Ismail. Ta' cokop asal. Saarè dhâ'âr, saarè ta' dhâ'âr. Saarè dhâ'âr, saarè ta' dhâ'âr. Ètanya'aghi bân Nabbhi Ibrahim, "Ismail, dâremma bân ekonomina?" "Alhamdulillah, Bah. Ekonomi ghulâ alhamdulillah, Bah. Bân arè ghulâ dhâ'âr jhuko' dhâghing, bân arè ghulâ ngènom susu." Padahal saarè dhâ'âr, saarè ta' dhâ'âr. Èkabâlâ kaya ka rèng seppona. Tako' rèng seppo takerjhât. Anapa, non? Mon orèng seppo nèka ta' ngèdhâ tèdung takerjhât polana ana', ana' ta' bhâkal nemmo jhâlân. Sompek ana'. Nèka. Dhâddhi Nabbhi Ismail nèka asal ta' cokop. "Alhamdulillah, Bah, bân arè ghulâ dhâ'âr jhuko' dhâghing bân ngènom susu." Mon èkabâlâ jhâ' saarè ta' tana', saarè tana', napa ta' takerjhât Nabbhi Ibrahim? Lalantaran ka'ènto, Nabbhi Ibrahim pas adu'a, "Ayo, ngoca' amin, ko' sè du'a. Allahumma barikil lahma wal laban, Ghustè, paberkattaghi jhuko' dhâghing, Ghustè, bân susu, sabâb jhuko' dhâghing dhâ'ârna ana' ghulâ, bân susu ènomna ana' ghulâ." Berkat du'ana Nabbhi Ibrahim, non, bânnè ghun katoronanna Nabbhi Ismail sè jhâjhâ bân molja. Kanjeng Nabbhi nèka nasabba dâpa' ka Nabbhi Ismail. Para habaib, para sayyid mangkèn dzurriyyatir Rasul, katoronan Kanjeng Nabbhi. Kamma non bâdâ habaib nèka apes lakon. Habib sè malarat nèka bânnya', non. Padâ bhâi, bânnya' habib sè malarat. Kèng bân Allah èpajhâjhâ, èpamolja. Kamma bâdâ habib malarat lako. Onèng rassana nganaongè sampèyan, Pak, bâdâ habib dhâddhi tokang mokèr sèngon, Pak, bâdâ. Bâdâ. Bâdâ sè ripa, tokang ngasak, bâdâ. Angghuy pan-mapan, no. Dhâ'ârân istimewa mon habaib. Massè ghun pas-pasan ta' ghi' bân mènggu mellè cèthak beddhus para tarètan. Padahal pas-pasan. Sè lagghu'-lagghu', sè dumalem-dumalem, jhâ' rèng bâdâ Allah. Ayo nè'matè rejhekkèna Allah. Apa? Pèssè pas-pasan mellè cèthak beddhus, non. Bân mènggu. Rèng dinna' rè molèna mon sèngon, lo tèghâr-moghâr ta' mellè cèthak beddhus tonga kan. Ngo'-ngo'an sè rajâ ghulâ ta' cokop jâ ghi' mècè' rèsan ta' mendhâng. Iyâ, jhân ta' mendhâng. Jhâ' tadâ' sokkor sakalè. Nèka. Sampè' sè kennèng èduwâi Nabbhi Ibrahim nèka noro' berkat. Paberkattaghi jhuko' dhâghing, Ghustè. Coba, non. Sapè mangkèn? Sapè nèka è Jakarta bân arè sè èbelli lebbi 4.000 sapè, non. È Sorbhâjâ nèka lebbi 1.000 sapè. Pacel. Orèng parlo andi' hajhât. Bârâmpa orèng sè andi' hajhât, bârâmpa sapè sè èbelli. Sementara sapè nèka abudhu sataon sakalèyan. Akadda ta' maso' akal. Coba sapè sè teng di lao' dinna' rè. Sè po-lempo kan ghi' bâdâ dâjâ kabbhi ro terros ka Jakarta, Pak. Bâdâ kèya sè dâ' lao', kamma bânnya' sè dâ' dâjâ bi' dâ' lao'. Bânnya'an sè dâ' dâjâ, sè dâ' lao' sè ros-koros ro ghibâ ka pasar. Sè po-lempo ghibâ ka Jakarta. Tapè para tarètan, sapè sataon budhu' sakalèyan, kembhâr malarat. Tapè kanyataanna, orèng ngobu sapè sajân bânnya'. Bân Allah Ta'ala èpaberkat, walaupun sapè nèka ngobuna ta' sasowai para tarètan bân panghasèlla. Rogi rèng ngobu sapè nèka, non. Sampèyan ngobu sapè sataon, sataon pas ollè panghasilan 1,5 juta, 2 juta. Saarè kan ollè nèng 3.000 sampèyan. Mon juwâl rebbhâ. Rebbhân ngabi' ghân tello talèyan, ta' ollè 15.000. Tapè kanyataanna bârâmpa bânnya' orèng abângon compo' ollèna long-molong sapè, èngghi, Pak? Bârâmpa bânnya' jhughân orèng mellè tana, tegghâl, mengkang, sabâ' ollèna long-molong sapè. Bârâmpa bânnya' jhughân orèng majâr hajjiyân ollèna long-molong sapè, èngghi, Pak? Kaulâ du kalè ka Mekka para tarètan, lèng molong-molong sapè kaulâ. Kèng kaulâ ta' kennyang surbanan, kaulâ jhâ' andi' surban sè mapan kaulâ. Kaulâ mellè surban neng Mekka non 750, mon sè mellè neng Madinah 1.350.000 pèssè kantong. Mon bhâjâng èangghuy jhâ' rèng sonnat, bi' ko' songko' tè-potè èangghuy. Sampèyan sè soko' celleng, mon abhâjâng soko' potè, Pak. Sonnat sampèyan. Surbanan ta' ponapa sonnat. Kor mon soko' potè, jhâ' ghibâna ghuludro, Pak. Biyasana soko' potè rèdin santrè. Pas neng dâ'-adâ' nè ghuludro, pas neng tasbih neng dâ'-adâ' surbanan. Kèng mon pangajiyân karo kaulâ ta' ollè ngangghuy surban. Polana surban nèka mapan, malah. Tako' pas mapanan surbanna bi' kaulâ, Pak. Ta' ngajhi sampèyan, Pak, ngabâssaghi surban malolo. Lah nèka para seppo, para tarètan. Nah, bhâktèna ana' dâ' ka orèng seppo. Maka kalabân du'ana Nabbhi Ibrahim, berkat sapè nèka non, walaupun ta' sasowai bân kalakowanna. Mon karo sè cakang budhu', sapa jhâ' rèng bânnya'? Kocèng lebbi cakang 3 bulân budhu' ghân pa'-empa' rowa. Sataon sampè' 16 bigghi' kocèng para tarètan. Tapè dimma kocèng jhâ' tadâ' dâ'iyâ rè? Tadâ' rèng ghâdhu kocèng, tadâ' bârung juwâl satèna kocèng, masa' bâdâ, Pak? Warung sate kucing, bâdâ? Adâ'. Sopir nabrak kocèng tako', can nolaè, can taghâr menghindar, taghâr nabrak orèng. Mon kocèng nolaè, mon nabrak orèng, mon nabrak kocèng bir sopir, ya pas mellèaghi labun, èbhuntu', dâ' iyâ rè ghi' mellèaghi rasol ka bârung. Nabrak kocèng koyu kabbhiyâghi rasol, duma' dheng-ghendheng ghâllu, can engko'. Jhâ' kocèng sè èrasolè. Mon nabrak orèng, pas buru. Nabrak orèng jiyâ sè kodhu tanggung jawab. Nèka, mon kocèng èbhuntu' mellèaghi labun, majhâdhi'na matè ta' nyombhâng labun, mara. Kocèng èrasolè, kaèn ta' èrasolè. La sèt-sangsèt bhâi. Apa bhâi mon sangsèt ta' lebur, Pak? Oddhi kancèng sampèyan sangsèt, masè jas mabâs lajâ bâuna. Ta' kèra lebur. La kocèng nèka ta' barokah para tarètan karna èbâsto Nabbhi Nuh. Nèka. Ta' barokah kocèng, tadâ' rèng matè'è kocèng, tadâ' rèng ghâdhu kocèng, nabra'a kocèng tako', tadâ' bârungnga kocèng, tapè mon abudhu', soro budhu', cè' cakang 3 bulân ghân pa'-empa', tapè kocèng bung-sobung sanèka, Pak. Tadâ' dâ' iyâ kocèng, rayu. Arapa? Ta' berkat odi'na kocèng karna èbâsto Nabbhi Nuh. Arapa kocèng ma' èbâsto bân Nabbhi Nuh, para tarètan? Kocèng bâtenna. Lambâ' nèka non bâdâ dhâhar 7 bulân, singkat carèta, mon carèta'aghi kabbhi jhâ' bâdâ Kè Bunawas non. Mon Kè Bunawas malah, masyaallah, carètana Kè Bunawas. Ghulâ pon la ma'-jhâma' nga' nèka bân polè ghulâ para tarètan ta' ghi. Ka pangajiyân ghulâ mangkèn segghut ta' konsentrasi sangkona. Kèng la bâca bhâi hadis Rasulullah èpadâpa'. Jhâ' ghulâ sè berangkat du kalèna ka Mekka, wâ'-duwâ'ân bi' binè molèna pabi'-dhibi'ân. Rajhi ghulâ sobung è Mekka, yu. Mangkana ghulâ ta' ngaddhep ka binèyan sakalè, tako' sè ghulâ nyarè bi' empèyan ghulâ. Kèrè ola. Ollè pangaddhup dhâsa jâ' abit sè kemma bâ' jâ' kosa. Bânnè rèya malolo tokang sè nyamaè tokang syuting. Ko' bi' bân nyamaè tokang syuting dhi budina tè. Nèka para rabu para tarètan, èbâsto Nabbhi Nuh. Ma' èbâsto bân Nabbhi Nuh, kocèng patennang. Lambâ' jhâman Nabbhi Nuh nèka bâdâ lahar non 7 bulân. Dhâddhi sè iman èghibâ 40 orèng lakè', 40 orèng binè' kèbân sang-sapasang. Nabbhi Nuh ngoca', "Sènga' yâ, laharra 7 bulân, manossa otabâ kèbân ta' ollè tèdung bân sè binè'. Mon tèdung bi' sè binè' tako' pas adhu'-budhu', rèya ghi' ta' ongrot pas terros bânnya' budhuna dhi-budhina parao rè kellem dâ' iyâ." Setuju kabbhi para tarètan. Ollè 3 bulân bâdâ sè ta' kellar jhâ-ngajhâ non. Obâ patè' entar kodhu paddhuna parao ghânèka, pas tèdung bi' sè binè'. Mon kocèng kalakowanna kan ca'-telocca'. Lonca'-lonca' nganongè patè' tèdung bi' sè binè'. La, ma' dâ' iyâ bân tè' jhâ' masèngko' ghiringging kèya. Kabâlâ bi' ko' bân Nabbhi Nuh. Ella jhâ' enjâ' la bâlâ. Enjâ' èkabâlâ bi' Nuh. Èlaporraghi, "Nabbhi Nuh, napa patè' tèdung bi' sè binè'?" Masè ghulâ kan ghiringging kèya Nabbhi Nuh. Dâpa' èbâsto bân Nabbhi Nuh. "Ta' lè kabâlâ bi' engko' ta' lè tèdung bi' sè binè', bân ma' malanggar, cekka' bân patè'," can Nabbhi Nuh. Sampè' samangkèn bâsto Nabbhi Nuh, patè' rè mon tèdung bi' sè binè' lang-kalèng, cekka' para. Aro bâsto Nabbhi Nuh. Karna la cekka' patè' tèdung bi' sè binè', non ètegghu bi' manossa kèbân nèngghu kabbhi, non polana cekka'. Kan lebur mon bâdâ ngajhi cekka'. Jhi patè' cekka', dhu mon pas orèng cekka'. Arapa? Sè nè-bânnè roma ta' cekka' dân ghulâ. Mon ta' maso' koran, yâ. Ampon. Ètegghu manossa kèbân nèngghu kabbhi todus patè', non. Polana san-rasanin. Karna todus patè' nyo'on dâ' ka Allah patè', "Ghustè, kaulâ tèdung bân binè kaulâ karna ta' kellar nyengket napso, Ghustè. Pas ètemmo kocèng-kocèng sè patenna ka Nabbhi Nuh, kaulâ èbâsto bân Nabbhi Nuh, Ghustè. Anyo'ona bâlessan, Ghustè, mon kocèng tèdung bân sè binè', nyo'on ètemmo orèng kèya." Dhâddhi, duwâna patè' songghun sè ètarèma para tarètan, kocèng mon tèdung bi' sè binè', nyo'on temmo orèng kèya. Nèka duwâna patè'. Ètarèma bân Allah Ta'ala para tarètan, terros mangkèn nè kocèng mon tèdung bi' sè binè' mas temmo orèng. Bilâ la kocèng temmo terro lakè, la yong-mèyongan la katekka'aghi kèya. Adhu, ta' tokar èngkè' ghighi, yâ. Dina ma' bâdâ èngkè' ghighi, penthongnga malao, ngallè ka matè. Mon ta' tatemmo bi' sè lakè' pagghun yong-mèyongan. Sampè' èghâbây ca'-oca'an bi' rèng binè', Pa'. Mon bâdâ rèng binè' ta' padâ bi' laènna, ma' ta' kella kocèng terro lakè sakalè. Nèka berarti, bilâ la tatemmo bi' sè lakè' aman. Sampè' samangkèn patè'na kocèng sanèka, karna du'ana patè' ètarèma. Mangkana non, jhâ' pang-ghâmpang anyakè'è orèng laèn. Jhâ' matodusân orèng laèn, jhâ' nyèngghungan orèng laèn, jhâ' iriyan ka orèng laèn. Anapa? Sekecil apapun bân Allah Ta'ala èbâles. "Man ayyara akhahu musliman lam yamut hatta ya'malahu." Orèng sè tao rassana kè'-nyakè'è orèng laèn, ta' kèra bisa matè mon ta' ghâlâ arassaè bâlessâ. Nèka hadis non ta' kèra kadaluwarsa. Ta' kèra matè mon ta' arassaè bâlessâ. Nèka para sorat. Mangkana tè-ngatè para tarètan. Rasulullah adhâbu nèka sakalè adhâbu sampè' kiyamat, non. Jhâman mangkèn ampon bânnya' golongan-golongan sè ampon ta' parcajâ, sè pon ta' Islam kèya, tapè kadhâng-kadhâng para tarètan Islamma karna ollèna akal, bânnya' mangkèn maèn kal-akalan. Kaulâ ta' marènjiyè nèka, para tarètan, bâdâ sèttong golongan mangkèn ampon neliti hadis, ollè saghâmè' hadis, can hadis nè pon kadaluwarsa, ta' relevan masa mangkèn. Dimma bâdâ hadis kadaluwarsa, jhâ' rèng bânnè bodrek mara. Nèka no, bâdâ pon nga' nèka para tarètan. Ya, menurut Ahlussunnah wal Jamaah kan loros, sè palèng teppa' ya Ahlussunnah wal Jamaah nèka pon, non. È Mekkah nèka Wahabi. Sakalè Rasulullah lambâ', bâkto Rasulullah nèka para' sèdhâ'â. Koncina bâng-labângnga Ka'bah nèka èbâghi bân Rasulullah, èserra'aghi ka nyamana Zubair. "Zubair, engko' mengamanatkan ka bâ'na, yâ, koncina bâng-labâng Ka'bah." "Èngghi, Kanjeng Nabi." Nèka sampè' samangkèn, para tarètan. Mon bânnè, mon èserra'aghi ka Saibah. Nyamana Saibah. Sampè' samangkèn sè tokang mokka'an koncina Ka'bah nèka Bani Saibah. Mon bânnè Bani Saibah ta' mokka' koncina Ka'bah, labâng Ka'bah nèka. Pernah ècoba, karena ulama Wahabi, non, ulama olongnga Wahabi, Abdurrahman Sudes karo Wahabi, para tarètan. Abdurrahman Sudes sè nyaman qiraat karo. Sè ngimamè è Masjidil Haram, karo Wahabi. Bân ka'rowa ulama idola raja. Dhâddhi ingin mengalihkan sunnah Sunni ka Wahabi, bi' raja nèka, konci nèka tegghu' raja, dâpa' ka bâktona bulân Sora tangghâl 1, Ka'bah nèka kodhu èbukka'. Pas èserra'aghi ka Sudes, para tarètan. Ulama terbesar neng kalangan Wahabi nèka Sudes. Napa sè terjadi? Ongghâ ka attas, non, bâng-labâng Ka'bah nèka tèngghi, non, mon dâri tana sekitar 4 meteran, kan. Dhâddhi, ongghâ ka attas èsaksènè rèng bânnya', èsaksènè media elektro sabhârâng, Sudes dâpa' ka attas sala èlang akal, pas ta' bisa gerra', ta' andi' ora', èbhântaè ta' ngèdhing, èbhântaè ta' nyaot, nga' patung karo pon sanèka. Pagghun neggu' konci, ta' bisa bânta, ta' bisa mokka'. Akhirnya diturunkan paksa. La nyarè Bani Saibah, pas sanèka. Dhing nyarè Bani Saibah, para tarètan, sobung neng Mekkah, karena terisolasi Bani Saibah nèka. Bani Saibah nèka sè bânnya' pertanian, bâdâ neng Bir Ali. Nyarè ka ka'issa' ngonè'è bâdâ mangghi Bani Saibah nèka omor 83 taon ajhâlân pon ngètèk, dhâddhi terpaksa nompa' kursi roda. Ghânèka mokka', ongghâ langsung èkonci, langsung mokka'. Nèka ento para sepuh, dhâddhi ta' pernah kadaluwarsa dhâbuna Nabi. Iyâ, mon lambâ' lè' hadis lè' mon sè ta' cocok lè' jhâ' ngoca'an sanèka wa' tola mèyan. Nèka hadis lè'. Sudes nèka apes du kalè, no. È bâkto Sayyid Maliki para' sèdhâ, Sayyid Maliki nèka adhâbu, karena Sayyid Maliki Sunni, Sudes nèka Wahabi. Adhâbu Sayyid Maliki, "Mon engko' matè, sènga', yâ, mon bisa lang-lang Sudes jhâ' sampè' noro' abhâjângaghi tang janaza. Karena engko' ta' terro janazana engko' èbhâjângaghi Sudes." Anapa sampon sèdhâ Sayyid Maliki ngimami bâkto nèka teppa' ka bâktona Sudes. Bilâ dhâddhi imam bâkto, pas bâkto nèka kodhu ngimami janaza. Ngimami bâkto teppa' bâktona Sudes. Dâremma para tarètan sè terjadi? Saampon jâgâ ngimamna janazana Sayyid Maliki, Sudes nèka ta' bisa aghuli, cekka' pas èlang akal, yâ nga' patongnga cellop ta' ngèdhing. Akhèrra Syekh Zubair, Syekh Ahlus Sunni, è budina Sudes nèka ètajhâ' èpakaadâ', nèka sè ngimami janazana Sayyid Maliki nèka Syekh Zubair nèka. Marè Syekh Zubair nèka ngimami, janaza èghibâ Sudes bisa aghuli dhibi', bisa jhâlân dhibi'. Nèka parlo. Dhâddhi, tadâ' hadis nèka pas kadaluwarsa. Mangkèn nèka ampon bânnya' èbâ-obâ para tarètan, ta' ghi? Napa sè èlalampa'aghi Wali Songo walaupun sampèyan la ta' tao ka kaidana? Ka'rowa berlandaskan Al-Qur'an bân Al-Hadis. Wali Songo lambâ' carana mateppa' dhisa. Raden Rahmat Rahmatullah nèka para tarètan. Raden Rahmat Rahmatullah sè samangkèn salpa èjhuluki Sunan Ampel nèka. Nèka pertama hadir ka Sorohajâ. Nyarè dhisa teppa' ka Dhisa Ampel. Dhisa Ampel nèka maksiat malolo, non. Lakè' binè' aroko' kakabbhi, lakè' binè' yâ lèbârân pandâ' tadâ' orèng sè abhâjâng sakalè. Bân pajhât aghâmana sèttonga tadâ' rèng Islam, non-muslim kabbhi. Maso' Raden Rahmat Rahmatullah ka Dhisa Ampel nèka. Ancor Dhisa Ampel nèka. Sè abhâjâng ghun bi'-dhibi'ân Sunan Ampel nèka, Raden Rahmat nèka. Masyarakat kabbhi nèka tokang ngadu ajâm. Akhèrra sè tokang ngadu ajâm ngoca', "Engko' ma' ghun ngabâsaghi Sunan lo sè ta' tao ngadu ajâm, yâ. Tako' ta' andi' ajâm Sunan." Èentarè bi' sè tokang ngadu ajâm. "Sunan, ma' ghulâ ta' nganaongè empèyan ngadu ajâm, pola ta' andi' ajâm." "Andi'." "Bâtorè mon èadu." "Iyâ, maju." Maso' ka dâporra, non, jhâ' pajhât la ta' andi' ajâm, sè bâdâ ghun ghândhing, non, can rèng compo' ghândhing. Sè bongkal lambâng, karo napa can rèng kantong. Raton pettèl ro, Pak, sè rajâ kaju. Non. Ghi, pon ghândhing, pon. Sè bâdâ ghândhing karo, non, èkala' bân Sunan Ampel, duwâ', non. "Ghustè, ghândhing nèka nyo'on kanaongèn ajâm bi' rèng tokang ngadu ajâm, Ghustè." Rèng wali langsung ètarèma. Èkeppè' ghândhing bi' rèng tokang ngadu ajâm, dhung la, "Adhu, arowa ajâm Sunan Ampel, wa, cè' bunto' cè' lanjhâng, bunto' can dânangan, wa." Bunto', yâ. Tarètan Sunan, nèka makala salapangan, engko' ta' tao ka ajâm sè makala salapangan. Sè pentèng sè tèmorra ngadu ajâm. Bâ'na ngajhâk ngadu ajâm kan, ko'. Èngghi, ocol dhin biyân Sunan, dhin bâ'na kaadâ'. Bânnè ka makala salapangan, ta' tao ka sè makala salapangan. Èocol ajâm sè makala salapangan, ghândhing èontallaghi, bâcot pas mircat ajâm sè makala salapangan. Ngoca' non tokang ngadu ajâm. Sepanjang sejarah, tadâ' carètana ajâm rè nyampar sakalèyan pas mircat. Mon ta' ghi' dhin Sunan, ajâm apa rè ghun? Penasaran non entar ka Sunan Ampel. "Sunan, ajâm napa dhin biyân? Sepanjang sejarah tadâ' carètana ajâm nèka nyampar nèka sakalèyan pas mircat." Can Sunan, "Ajâm asma." "Ghun ghulâ terro mennang ngadu ajâm, iyâ maca asma, bâ." Napa asmana Sunan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatullah. Arèya asma. Lah, ini kan komplit, non. Dhâddhi ghânèka kalimat tauhid bi' shalawat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatullah. Ghânèka sè padâpa' partama bân Sunan Ampel. Iyâ, mon terro mennang bân bâca, jhi, èngghi. Oh, ta' rèng ngala' ajâm kacang, iyâ, duwâ' ajâm bhika, èbâcaè la ilaha, ta' rèng mennang berarti itu. Adhu. Jhâ' ajâm kacang rè mennang ka ajâm bhika. Ajâm apa, jhi? Iyâ, bânnè jhâ' cang-kacangngaghi, lè', kobâghâi, lè', sandhi'. Iyâ, cang-kacangngaghi ajâm asma, jhi. Ajâm asma. Dhi-budhina para tarètan terro mennang kabbhi ngadu ajâm dâteng bârduyun-duyun. Iyâ la bâca jhi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah. Bâca jhi. Adhu, non. Kèng bân ta' osa mèkkèrè ajâmma, yâ, jhung so-khoso'an. Sè khoso' mennang. Èngghi bâkal lapangan ajâm pas toju' lèng-lèng sanèka para tarètan. Ajâm sabâ' tengngan. Maca jhung so-khoso'an para tarètan. Sampè' 3 jhâm ajâm nè carok ta' ghellem ambu. Bâdâ sè maca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah. La ilaha illallah." Bâdâ sè rang-arang sè, bâdâ sè maca tèghâr ta' temmo dâri santan, tako' kala. Ghân terro mangkèn sarwa karo la ilaha nga' ghânèka lambâ' dâ' iyâ rola. Bâdâ sè ghâcang sarwa lao' mon maca la ilaha rang-arang. Alon, satowa sarwa dâjâ tèghâr ta' temmo jhâ' maca la ilaha dâri santan. Nèka. Lah, neng kanto para seppo para tarètan, pas Sunan ngoca', "Dhâddhi kepentingan apa rè bâca?" Can Sunan. Bâdâ orèng bâna, "Sunan, dhâghângan ghulâ ta' paju." "Iyâ, bâca." Biyasana ghulâ ghubedhuk ghi' bâdâ karèna dhâghângnga, yu. San soro maca la ilaha bi' Sunan, kol 8 wala karè bâddhâna, yu. Dâri ghârus. Padi kakan perreng Sunan, iyâ bâca. Èbâca para tarètan, adâ' buru perreng. Dhi-budhina bâdâ sè timbul para tarètan. Dhâghângan ghârus, pas engko' andi' paraban, ya paraban bâkto la ta' dhuli paju bhâkal. Bâ' kennèng ayo laèn. Entar ka Sunan. Nèka Sunan, ana' ghulâ dhubâ'ân dhâddhi paraban towa, tadâ' rèng lamar. Dâ' remma dâ' Sunan, nèka sè ghârus. Kennèng bâcaan. Iyâ bâca. Èbâca paratètan. Ta' rèng èpètenneng lorong bi' orèng dâri ghârus paratètan. Dhisa nèka, akhèrra dhisa nèka dhâddhi dhisa aman bân makmor, paratètan, karna ahli dhisana kabbhi berlomba-lomba maca kalimat tauhid, maca kalimat thayyibah, jhughân maca shalawat, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Bâdâ sè èpèsa shalawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Terserah. Pokok du'a dâ' ka Allah. Nèka para seppo paratètan sè bisa aman, dhisa bân makmur, ahli dhisana ghâmpang rajhekkè. Èngghi, Pak. Sikap jujur nèka jhâ' hindarèn, karna orèng andi' sikap jujur bhâkal mora rajhekkè, ghâmpang rajhekkè, bahkan mon jujur bhâkal tatemmo bân rajhekkè rajâ. Akadhiyâ ana' yatim, bâgi bârâmpa sapèna, Cong? Sènga', Cong, yâ, sapèna èjhuwâl, can ebhuna. Kèng sènga' pasran bapa'an, bâ'ân kodhu pajhujhur ka sapa'a bhâi, ka apa'a bhâi. Mon bâ'ân jujur, Cong, bâ'ân bhâkal tapapak bi' rajhekkè rajâ. Èngghi, Pak. Èngghi, Bu. Bâgi bârâmpa, Bu, sapè nèka, Bu? Bâgi 10 juta, Cong. Èngghi. Èojhi bân Allah Ta'ala melalui malaèkat paratètan. Èghibâ ka pasar, sapè nèka dâpa' ka tengnga'anna pasar, ta' dâpa' ka pasar, ron malaèkat toron dâri attas langngè' ngojhi kajujuranna ana' yatim nèka. Iyâ, jhi. Juwâl sapèna, Cong? Èngghi, Pak. Iyâ la, kala engko' 15 juta. Bâtè' bâgi mon 15, Pak. Bâgi bârâmpa? Bâgi 10. Tabâr 15 juta ta' bâgi, yu bâgi 10. Ora ajâ sapèna bânnya', apa ta' toka pèssè bân, Cong? Onèng. Kem bânnya' 15 bi' 10, bânnya'an 15, mayu bâgi 10. Mon bâgi 15, Pak, bânnya' pèssè kèng ta' berkat ghulâ, Pak. Arapa? Ghulâ ta' jujur ka ebhu. Mon bâgi 10 sè kodhi' kèng berkat. Arapa? Polana ghulâ jujur ka ebhu. Onjhâ' ta' mellè sapèna bân cè' rajâna, yâ. Suku cokocca bân burung. Pokokna mon 15 bi' engko' èbâli, èngghi sè nèka ka ghulâ, mon ta' 10 ta' juwâl. Oh, teppa' kana'-kana' dinna', jhi. Soro bâgi 10, pas tabâr 15. Sala adâ' iyâ kabâlâ bâjhu bâllu' ghi' ècettot. Nèka, nèka. Dinna la, Cong. Jhâ' li-ghuli la, Cong. Arè Allah dhâggi' sè bherri' rajhekkè dhâggi'ân. Allah sè ngator. Rajhekkè Allah sè ngator, non. Jhâ' ngangghuy otek sampèyan. Sè bisa ngangghuy otek bi' akal nèka lakona dâremma sè bânnya' ollèna, dâremma sè lekkas marè. Titik, dâremma sè mapana. Dhâddhi rajhekkè ta' dhâddhi rajhekkè, urusan Allah. Nèkana. Tatangghâ kaulâ nemmen cabbhi mabârâ' matèmor. Sè mabârâ' nemmen cabbhi, ta' rèng kellar mellè sapè, yu. Teppa' ka sè matèmor nemmen cabbhi kellar juwâl sapè. Ayo, dimma, jhi? Sè mabârâ' odur tadâ' langsung mellè cabbhi, langsung mellè sapè. Sè matèmor polana cabbhi larang ètoghuwi tako' bâdâ ngèco'. Ta' ngèdhâ neng sabâ kèkkè' bi' lar kobra, pas paratètan. Adâ' ghibâ marasakèt, ollèna cabbhi ta' mendhâng, ghu ta' ghi' juwâl sapè polè. Ayo, kan adâ' padâ nemmen cabbhi, jhi. Lè rajhekkè, lè. Ampon, paratètan. Pon bâdâ jujur nèka, non, lagi. Anapa ma' bâdâ dhisa nèka duwâ' ta' aman karna bâdâ rèng soghi, du dhisa nè panglakona ghârâghingan, polana sè soghi nèka bâdâ matèna. Ghâridhu entar ka Nabbhi Mosa, nyo'on patonjhu' Nabbhi Mosa, nèka ta' ètemmo sè matèna. Nèka mon ta' ètemmo du dhisa nèka perrang, ta' aman nèka. Oke, can, iyâ, can Nabbhi Mosa. Allah ngotos Malaèkat Jibril toron abhâkta ayat, "Wa idz qala Musa liqaumihi, innallaha ya'murukum an tadzbahu baqarah. Qalu atattakhiduna huzuwa? Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin." Mon terro ètemmo sè matè'è rèng soghi jiyâ, Allah marènta, "Innallaha ya'murukum an tadzbahu baqarah," bâ'na soro nyambelli sapè binè'. Kaom atanya, "Qalu atattakhiduna huzuwa?" Sampèyan ma' ghun mabingonga ommat napa Nabbhi Mosa? Jhâ' nyarè sè matè'è rèng soghi nèka bi' sampèyan soro nyambelli sapè, napa ta' kamalèngan du kalè? Toro' can Nabbhi Mosa, bân mon terro jârèya parèntana Allah, èngghi pon. Sakalèyan ghi' Nabbhi Mosa, sapèna nga' napa? "Safra'u faqi'un launuha tasurrun nazirin." Sapè nèka buluna sapè binè' sè pandhârâ'ân sè ta' èpalako, pas polè'en buluna konèng cemerlang, konèng kapodhâng sè cemerlang, pas orèng sè tiyap nganaongè sapè nèka patekka' bânnè tokang sapè dhâri mapan mastè terro. Èsarè-sarè ta' rèng sè karaddhu teppa' ka dinna' yatim nèka. Èjhuwâl sapèna, Cong? Enten, Pa', ta' èjhuwâl, Pa'. Èjhuwâl, èbâghi 10 tabâr 15, bâghi 15 tabâr 20. Burung, ta' èjhuwâl mon bi' ghulâ. Bâdâ remma, Cong? Enten ghun èporop nemmas bi' ghulâ ghun, èporop emmas. Bârâmpa on, Cong? Bânnè onan, Pa', sè padâ bi' sapè nè bârân, Pa', yâ. Dhâddhi na' yatim nè mènta sapè tèmbhâng bi' emmas. Yâ, sapa sè mellè tèghâl, mon tadâ' sè mellè ta' èjhuwâl jâ' dhi' ghulâ. Èkapentèng rè, Cong, pansaratan can Nabbhi Mosa. Tekka' Nabbhi Mosa nèka dhin ghulâ bânnè dhin Nabbhi Mosa. Na'-kana' yatim pajhât dâ' iyâ molè ka lambâ'. Bâdâ Nabbhi Mosa sapè kèng cè' larang règhâna. Règhâna ta' okor bânnè règhâna. Apa? Soro parèt soro tèmbhâng bi' emma. Dhin sapa jiyâ ma' akal pokal sakalè, jhâ' bânnè règhâna. Dhin ana' yatim, Nabbhi Mosa, "Bo, ta' tao mon dhin yatim apa can yatim, bo." Nabbhi Mosa tako' ka na'-kana' yatim, non. Pateppa' ka rèng dinna', ponakan polana pan matè, ta' rèng ta' èpamèlo, para tètan. Dhu, ma' por ta' dhâpor ghâllu majâdhi. Enga' sè ngakanan dhunnyana yatim nolaè. Nèka para tètan. Ampon. Iyâ la, Cong, tèmbhâng bi' emmas. Èngghi. Dhâddhi akad, sapè nèka èbelli, buntona èpondhut bân Nabbhi Mosa, èghâbbussaghi ka mayyit, mayyit nèka pas odi' polè. Sè odi' polè mayyit nèka ta' ghi, ètanya'aghi bi' Nabbhi Mosa, "Sapa sè matè'è bâ'na?" "Songghuna rèng Wates Wètan sobung sè dholim, Nabbhi Mosa." "Sapa sè dholim?" "Ana' ghulâ dhibi'." "Bâ, sapa sè matè'è bâ'na?" "Ana' ghulâ dhibi'." "Arapa bâ'na ma' èpatè?" "Polana sangkol ta' dhuli bâghi, ghulâ pas èpatè'è." Dhâddhi, la rè, Cong, ètemmo sè matè'è sè tèla, Cong. Dhunnyana pan jhuwâl, Cong, rè kabellina bi' sajjhâ sakèng bânnè bâ'na, ommat oronan. Rèng bâ'na nang dhibi' sè matè'è pan, maka dhunnyana pan jhuwâl, Cong, kabbhi. Arè sapè règhâna ètèmbhâng bi' emmas, èjhuwâl kabbhi kabelli emmas sanè tèmbhâng korang sakonè'. Nah, bhender ma, Cong, yatim, yâ, korang sakonè'. Ta' bisa Nabbhi Mosa, pokon mon ta' nèmbhâng, ta' cè' ngemmassa nèmbhâng, paodi' polè sapè ghulâ. Èkobi' na' yatim nèka, ka Nabbhi Mosa nya'-nya'. Mangkana mangkèn mon ngen-nengngen na' yatim, sampèyan ta' osa nga'-mengnga'. Lalambâ' nga' nèka na' yatim nèka. Mala santonin, Bu, ghi, mon dhi' ana' yatim, bâdâ ana' yatim. Ghânèka sè ka dhisa, non. Dhisa nèka mon ta' open ka na' yatim, musibah, la. Openè dhisa nèka, sarè ana' yatim nèka musibah. Santonè na' yatim, kor pabhendher nyanton na' yatim. Jhâ' dhâng-kadhâng ghi, nyanton na' yatim nèka cèthagghâ kosot nèka, Pak. Sè kosot malolo bherri'i pèssè. Jhâ' dhâng-kadhâng sala pasang, para tètan. Ana' yatim apa, èberri'in pèssè, sè èkosot cèthagghâ embun, dimma jiyâ, Pak? Jhâ' nyaman sala pasang, yâ. Dhu bân, Cong, yatim, kembun èkosot. Bâdâ polè sè pèlak ka na' yatim, bân arè bherri' ghân 20, ana'na dhibi' tar sakola ta' èberri'in pèssè. Nah, mon yatim tadâ' èkaposang, can ko' pèlak ka yatim, èngo'-congo' embun ghi' kareddhu, para tètan. La jiyâ nyaman ta' pèlak, jiyâ nyaman. Dinnon, kèmanè, sè kapadhisa nèka yatim, para tètan. Mon bâdâ yatim terlantar, mastè bi' dhisana bhâkal kennèng musibah. Mungkin nèka sè bisa bâdâ bâ'na dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on ma'ap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.